24. bölüm. Nega ko'ngilsizsin? Jo'jo'q, yaxshiman. Bari durus bu. Banuga ne bo'ldi? Jinolsqa bir turli urib keldimi qalay o'zi? Ana, Shahrizodlar keldi. O, tomosha. Kutib edim. Tarini. Xush keldingiz. Xush ko'rdik. Salom. Xush kelding, Onur. Doğum günün kutlu olsun. Xush kelding, tuğan günün kutlu olsun. Rahmet. Doğum gününüz kutlu olsun. Tuğan gününüz kutlu olsun, Shahrizod xonim. Rahmet, Zafer mirza. Hoş geldin. Hoş geldin. Ben tort kesip jatkanıñdı kutuktaymın. Asığız emespin. Gel Şehrazat. Aldı men işimdik jağına kelinder. Bäri jinalıp bolganda tamaqtar da kelesindir. Jaqsı. Jaraydı. Tamam. Mumlarda zaten çocuklar hazırlamışlar. Tamam. Ben Banu gelgen joq pa? Bir neşe ret telefon soqtım, jawap bermet. Sen bir ret xabarlasıp kör. Xabarlasqam, almay tura. O Allah. Almaydı. O Allah, ne boldu eken? Onur, men üyine barıp kireyin. Jereydi. Tez gelem. Ne işesin? Şaraptan alayın. Ruhsat etseniz der. Kızıl şaraptan ekiyor. Tamam. Jereydi. Banuğa jaysız bir dene boldı mı Onur? Bolğan siyaqtı. Ne bolğanı bilmeydi ki? Ben bilmiyorum açıkçası. Kanda kelmediniz be Şehrizat äpke? Bül ülkender keletin orın emes be? Äri ol erte jatat. Şını men. Өте әдемі әуен екен. Бану, есікті аш. Үйде екеніңді білем. Есікті аш, Бану. Бану, есікті аш. Аш есікті, Бану. Бану, есікті аш. Бану, есікті аш деймін. Бану! Бану, бұның не? Бану! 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 Керем, қайдасыңдар? Күтіп отырмыз. Бануды ауруханаға апара жатырмын. Не? Қазір жолдамыз. Қайдағы аурухана не болды? Білмедім. Ішімдікпен қосып, дәрі ішкен сияқты. Не деп тұрсың? Неге олай жасаған? Білмедім. Онор, мен де ештеңе түсінбедім. Қай ауруханаға бара жатырсыңдар? Біздің ауруханаға. Дәрігерге хабарлап айттым. Күтіп отыр. Қазір жетеміз. Келгендерің дұрыс болар. Онор, тезірек кел. Жақсы, күт. Не бопты? Бану, ішімдікпен қосып, дәрі ішкен сияқты. Не? Ішімдікпен бірге дейсің бе? Thank you.
Kerem solay deyip aytı. Bugün jinalsta mas sektet. Savaş gibiydi. Ах, Бану. Бұл қыздың ішімдікке үйірлігі бар. Рас айтасың ба? Бану, бұның не? Бұл не істегенің? Жарайды, біз онда кеттік. Жақсы. Не болды? Бану ауырып қалған көрінеді, Меликжан. Оланып қалған сияқты. Қорқатын ештеңе жоқ. Жүр, жолда сөйлесеміз. Құсыра бақмай. Жүр. Көрісіңізші. Бану, көздеріңді ашшы. Тезірек жүрші. Шехрезат әпке, сен алмайым. Әпкем әдейі ішімдікке қосып дәрішкен. Демек өзіне қол жұмсақсы келген ғой. Қайдағын айтпас жаным. Дәрінің соншалықты әсер ететін өзі де білмей қалған. Жоқ. Онда неге сонша көп іште екен? Білмейм. Есін жинасын өзінен сұраймыз. Сауығып кете ме? Әрине сауығып кетеді. Дәрігер айтқан жоқ па? Кешке дейін өз-өзіне келеді. Көп ішеді. Білем. Қане, жүр. Таңға дайындайық. Қалай сонда? Маған телефон шалғаныңда Зейнеп жауап берді ме? Керем ваннада деді ме? Солай ма? Керем, түк білмегендей болмаш. Өтінем. Білмеймін. Шынымен білмеймін. Онымен еш қарым-қатынасым жоқ десең де, телефонды Зейнеп алады. Керем ваннада деп тұрса, қалай сенбей? Бану, сені қалай сендіретінді білмеймін. Антетейн, ол қызбен еш қатынасымыз жоқ. Жоқ! Айғайламаш. Антетейн. Иә, сол күні ол яқтаға келді. Мен сыр алып келейін деп 5 минутқа сыртқа шығып кеткем. Келсем іште тұр екен. Қалай онда батыл барып саған келді? Арсыз болса қайтесің? Түсінші. Бұл жерге аяғыңды аттап басушы болма деп қуып жібердім. Сені қалай сендірейін, айтшы енді. Менің де сенгім ақ келеді. Онда сенші. Рас. Саған шындықты айтып отырмын. Маған рұқсат ет, Зейнеппен сөйлесіп, бұны бір жағына шығарып келейін. Үндемеген сайын басқа шығып барады, жетер. Қалай? Жақсы, кездескенше. Мен кеттім. Керем мырза, түнімен ұйықтаған жоқсыз, таңға ішсеңізші. Рахмет. Бір жерге баруым керек. Бануға қарап тұрыңдар. Жақсы кеттім. Жақсы, оған алаң болмаңыз. Кешке дейін бәрін айнадай қып жалтыратып қоямыз. Барлығын бір күнде ақ бітіреміз демеңдер. Жайлап бітіресіңдер. Ештең етпейді. Үйге тазалық жүргізейін дедіңдер ме? Іске сәт. Иә, рахмет. Немет, маған шай әкелші. Таңғы асты дұрыстап іше алмадым. Қазір ме? Иә, екіндіні күтеді деп едің. Ой, алла. Жарайды, әкелейін. Немет, сен жұмыстарыңды істей бер. Шайыңды өзің құйып ішсең бірдеңе болмас, фүсін. Неметтің қолы тимей жатыр, көрмейсің бе? Кешір, апа. Соншалықты қиын нәрсе ме? Шай дайындай салсан есі кетеді. Қазір реті кеп тұрма. Екеуі де үй тазалап жатыр. Жарайды, Надида ханым, әкелем ғой. Керегі жоқ. Бір шай ішеміз деп, сонша сөз естідік. Ішпегенім жақсы. Үсін. Жұмыстарыңды істей беріңдер. Мен бөгет жасамайын.
Hay Allah, bağan sabır ver. Yetken oysuz. Kaydesiz. Ağa jarayt. Ya menin kınem bar. Kınalımın. Moyındayımın. Ondayga barmağım gereket. Bari senin kizmetkerin men. Menin de kattı güzelip basım katıp jürgen kezim bulatın. Soğan tap geldi. Sonda bir dengeler boldı. Qaytayın. Senin keşirim ötinem. Bırak ol sonu men bitti. Zafer ağa. Özinen de kanşı ret aittim. Arımızda eştiñi joq dep tüsünbeydi. Qaytayım endi. Demek Banu sol üşin. Ya. Zeynep, Kerim vannada dep jawap beripti. Netken arsız. Содан осқалға жетті. Білсең қой, өзімді қоярға жер таппаймын. Керем, соған қайдан жолап едің? Иә, соны ойласам, қазір бармағымды тістеймін. Жерейді. Боларыс болды. Сонымен менен қандай көмек керек? Зейнеп сенің қызметкерің. Көптен бері бірге істеп келе жатырсыңдар. Өтінішім сол, біздің ортақ жобадағы қызметінен әкетші. Көрмейін, бен япыда жүргенін көрмейін. Маша, бұл керемет сыйлық. Ұнады ма? Әрине, Тадао Андо. Бұл кісінің күн сәулесін пайдаланатын шеберлігіне таңғалам. Білем, бірнеше ай бұрын тапсырыс бергем. Туған күнің өлгермей қалама деп қорқып ем. Рахмет, жаным. Шехризат, саған айтайын дегенім, туған күніңнің шырқын бұздым. Кешірім өтінем. Бану, қайдағы туған күн? Қойшы. Осы жақсы. Рахмет, мен су ішем. Жақсы. Али Кемал, кеш болды. Қайт. Үйде күтіп отырған шығар. Евден бар. Мені қуып жатырсың ба? Сен кеткенде жүрегімнің сыздап ауыратынын біле тұра осылай дейсің бе? Үйіңе кешікпей бар. Қайтып. Жоқ. Тағы да келем. Келіп тұрамын. Сонда? Махаббатымызды жалғастыра береміз. Бұрынғыдай үйіңе де барып тұрасың ғой. Солай ма? Қаламасаң, ашық айт. Сенмен бірге болған 5 минутқа да ризамын. Жүзігіңді тағыпсын. Әлде қаламайсың ба? Жоқ, о не деген? Қолыңнан тастамағыңды қалай. Тәтем бодрумға кетіп еді ғой. Осы аптаның соңында келеді. Сен үшін. Мен үшін бе? Әрине сен үшін. Оған неге таңғалдың? Сенімен таныспай Парижге қайтпаймын дейді. Солай ма? Апам осы сенбіге шақырып отыр. Келесің ғой, иә? Әрине, барам. Әлі келмеді ме? Нені? Әне, әкеле жатыр. Туған күніңіз құтты болсын. Рахмет.
Туған күніңде шырағы үрлемей құтылып кетем дедің бе? Қане, тілек-тілеп үрле. Қазір. Туған күнің құтты болсын. Көріңіз. Қайырлы таң, Зафер Мұрса. Мені шақырған екенсіз. Дайындалып келдім. Конгресс орталығының... Саған отыр деген жоқпын. Кешіріңіз. Сенімен қоштассақ, Зейнеп. Түсінбедім. Осы күнге дейінгі еңбегіңе алғыс білдіремін. Қалжыңдап отырсыз ба? Сонда жұмыстан шығарасыз ба? Бұдан былай бірге жұмыс істеуіміз мүмкін болмай тұр. Өтемақыңыз заңды түрде түгел төленеді. Чек дайындалды, оны кетпей тұрып мамандар бөлімінен алсаң болады. Маған себебін айтатын шығарсыз. Жұмыстан кетіруге не себеп болды? Білсем бола ма? Соңғы уақыттардағы әрекеттеріңізді саралап, ой елегінен өткізсең, өзіңді түсінесің. Түсіндім. Керем мырза басыңызды айналдырып қойыпты. Зейнеп, байқап сөйлеңіз. Керем Мұрзаның сөзімен жұмыс дейтін? Чели құрылыс пен Бенеапа сенің қызметкерге лайық емес іс әрекеттеріңе төз алмайды. Не істегеніңді толықтай айтып бермесін десеңіз, үндемегеніңіз дұрыс болар. Зафер Мұрса, мені тыңдамастан шешім шығарасыз ба? Тыңдайтын ештеңе жоқ, Зейнеп. Осынша жыл бірге жұмыс істедік. Жақсылықпен тоқтайық. Қолыңнан жұмыс істеу келеді. Оны білем. Тез арада тауып алатынына сенімді мен. Бұдан былайғы жұмысыңа сәттілік тілеймін. Осылай оп-оңай шеше салдыңыз ба? Жақсы, солай ақ болсын. Фусун ханым. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Отырыңыз. Сізді қуантайын деп хабарластым. Нермин сөгітші Бельгиядан ұсталды. Жақында келеді. Иә. Әйтеуір ұстаған екен. Қалай тез? Бізде күтпеп едік. Қаржы полициясы жақсы жұмыс істеді. Ақшамды ала алам ба? Әрине, әрине. Нермин сөгітші қымқырған ақшаны өз есебіне салыпты. Шотын жауып тастады. Аз уақытта ақшаңызды аласыз. Түсінсен бұйырмасын. Сонда қалай иеленіп кеткен? Айбетпеңіз, бұған біздің түк қатысымыз жоқ. Солай болды. Енді қаласаңыз, сіздің шотыңызға мен өзім жауапты болайын. Жақсы емес пе? Е, тамаша, Зафер аға. Тамаша, Зейнепке қатысты істі шешкеніңе рахмет. Бірақ оны жұмыстан шығара қоясын деп ойламаппын. Тек Бенеапада көзіме көрінбесе болды деген. Сен асырып орындапсың. Сенің Бенеапада көргің келмейтін адамды мен Чели құрылыста көргім келеді деп пе? Сенің де кінәң бар, бірақ Зейнеп тіпті шектен шығып кетті. Қалай? Қалай сонда? Ұнаған жоқ па? Онур, мен... Үйленген соң осында тұрайық па? Осында ма? Мен не дерімді білмей тұрмын. Егер ұнатпасаң, басқа үйлерді көреміз. Мен бұдан жақсысын табалмадым. Сенің өзің біл. Керемет үй. Жоқ, егер ішінде сен болсаң ғана керемет болады. Алло, тәте, келдің бе? Келдім. Бодрумда шыдап жата алмадым. Шехризатпен танысқанша асықпын балам. Шехризат қасымда. Үй қарап жүрміз. Үй қарап жүрсіңдер ме? Қуаныштымын. Қалай? Ұнатты ма? Ұнаттық. Шехризатқа ұнады ма деймін? Оған намаса алушы болма. Шехризат ұнатпай, мен бір сабақ жіпте ала алмаймын, тәте. Жарайсың, балам.
Енді сол хай болады. Енді тойдың күнін белгілесеңдер, уақытымды соған ыңғайлаймын. Естідің бе? Алаң болма, тәте. Сөйдім. Шехризатты да мен үшін сөйіп алам. Жақсы, тәте. Біз де сені сөйдік. Тәте мен үшін сөйдеді. Сонымен? Тойды қашан жасаймыз? Тойды ма? Тойымыз болмай үйленбейтін шығармыз. Сеніңше тойдың қажеті бар ма? Неге болмасын? Қарапайым ғана кеш өткізсек. Неге? Соны ақылды сайықшы. Оқсаңшы, бәлкім қанға байланысты. Жағымсыз хабар бар ма? Жоқ, жаян шейін. Сонда қалай? Қалай? Суретші Харун Үсташ деген біреу. Түн ортасында не дейді? Маған айтпай сыртымнан суретке түсіріп алыпты. Стамбулда өткізілетін бір сурет көрмесі үшін менен рұқсат сұрап жүр. Әрине, мен рұқсат бергем жоқ. Сонда да қыр соңымнан қалмайды. Қалмай жүр. Сен оны қайдан танисың? Танымаймын. Журналдағы бір суретімді көріп, содан осындай көрме ұйымдастырмақшы. Болғандай суреттер? Жүріп бара жатқанда, көлікке отырғанда, Кан мен жүрген сәттер. Демек, сен аңдып жүрген? Иә. Сен оған қалай рұқсат еттің? Рұқсат еткем жоқ, оны маған байқатпай түсіріп алған дейм. Сен алмаймын. Не деген адам? Сонда не болғаны, Шехризат? Онур, өтінем. Жай лағып жүрген бір суретші. Айттым ғой, рұқсат етпедім. Енді не істейін, сотқа берейін бе? Маған телефон нөмірін бер. Неге? Өтінем, бер. Онур, мен сенің қызбалықпен бір нәрсеге ұрынғаныңды қаламаймын. Шехризат, өтінем, бер деймін. Жоқ. Қазір ашулысың. Кейін берем. Шехризат. Жүр, тұрайық. Жүр, ет, жүр. Зейнеп, мынаны қара. А, бұл кім? Қош келдіңдер. Сендердің ханшайымдарың қалай? Харунның жаңа жұмыстары. Керемет, солай ма? Едже, бұл қыздар оны бейнеапыдан таниды екен. Сәлеметсіздер ме, менің есімім Едже. Кайшен. Қуаныштымын, не шестер? Шарап. Қазір. Шарап шесіз бе? Міне? Рахмет. Не болды? Жауап бермеді ме? Иә, үн жоқ. Хат хабарламада жауап бермеді. Жынданатын шығармын. Қалайсың, Зейнеп? Таныштық, өзің көргендей. Айшенмен таныстың ба? Сәлеметсіз. Менің атым Харун. Айшен. Қане, кім ол саған жауап бермей жатқан? Көрмашайын деп едім. Бірақ оған өзі рұқсат етпей тұр. Одан несін сұрайсың? Аша бер. Жоқ, болмайды. Содан шағым түсіріп, іс қозғатса басын бәлеге қалады. Онда тұрған не бар? Қозғаса қозғай берсін. Қалайша? Сен өзіңді танытқың келмей ме? Алдымен көрмен аш. Шехризат ханым содан кейін шағымдансын. Сонда бәрі газетке жарысып, жаза бастайды. Сен атақты Харун боп шыға келесің. Шынымен? Сот ше? Не болар дейсің? Адам өлтірген жоқсың ғой. Әлде ұрлық жасадың ба? Рұқсатсыз көрме аш деген деп ату жазасына кеспес. Дұрыс айтады. Өнер үшін басыңды бәйгеге тігу қажет. Харун. Жоқ, болмайды. Сендер рас айтып тұрсыңдар ма?
Кофеңізді әкелді мәке. Рахмет. Ас болсын. Әке, әлгі инвестиция кеңсесінен хабарласты. А, айтып едім ғой. Дүйсенбіде чек береді екен. Әйтеуір алатын болдық. Жақсы бопты. Рахмет, әке. Дейсен бүгіні барып алда маған әкел. Ұқтың ба? Нені? Чекті ме? Е, не болды? Оның несіне таңғаласың? Бұл ақшаны балалардың болашағы үшін жинадым деген жоқсың ба? Сондықтан біз солардың атына банкке есеп ашып салып қоямыз. Солай дұрыс болады. Бірақ, әке. Ең дұрысы осы. Әрі 18-ге келгенше ақшасы өсе береді. Мен бүгін Ташанға дүкендерге барам. Сен фабрикаға бар. Жарайды, әке. Әсің оңға басын, Бұрхан мырза. Рахмет, Надида ханым. Бәлкім мен кеш келермін. Кешкі асқа күтпеңдер. Неге кеш келесің, Али Кемал мырза? Жұмысым бар. Иә, жұмыстың шекесін қыздырып істеп жатқаның белгілі. Келіп құрбосқа жатқаннан басқа. Егер тағы да әлгі әйелге баратын болсаң, осыдан қарада тұр. Фусон доғар. Мен сені білем. Жай жүрмейсің. Жетер дедім ғой. Ұсын болды, қойсаңдарыш. Апа оған мән берме, сөйлей берсін, ауыз өзінікі. Байқап сөйле, Али Кемал. Мен сенің ол әйеліңе ұқсамаймын. Ақыр соңында өзіңе таяқ боп демесін. Жетер енді. Ұсын, кеуіңе қалай-қалай сөйлейсің. Тағда бала шағасын тастап кетіп қалсын дейсің бе? Ол саған не жетпейді, айтшы маған. Не жетпейді, жетер болды. Ақылға кел, қызым. Маған ақыл айтқанша, сен өзіңді жөнде бал, апа. Өткенде, Ташанды әкемнің кіммен қолтықтасып жүргенін білесің бе? Анушка мен. Сен бесең Мәскеудің сұлуын Ресейге қайтарды мекен бір сұрап көрш. Кеуімен. Қалай-қалай сөйлесесің деп ақыл айтуын қара. Жайшылық па, мырзалар? Нені тексермекшісіздер? Үстіңізден шағым бар. Кеңсеңіздегі компьютерлерде рұқсаты жоқ бағдарламаларды пайдаланады екенсіздер. Кім шағымданыпты? Айта алмаймыз. Осындағы және бүкіл фабрикадағы компьютерлеріңізді тексереміз. Әрине, әрине. Қалағандарыңызша тексеріңіздер. Ғани, мырзаларға көмектес. Жерей ма? А, айтпақшы, сатып алғандығы жөнінде төлемақыларды да көрсет. Құп болады, Бұрхан аға. Жүріңіз. Ай, Ғани, ай. Бір нәрсе мазалап жүр ме? Жоқ, қызым. Бәрі дұрыс. Көңіл қошыңыз жоқ қой. Үйде шаршадым, Шехризат. Содан сендерге келіп, біраз дем алайыншы дедім. Әрине, апа, бізге келмегенде қайда барасыз? Басқа кімге барасыз? Сізге бір айтатын бар еді. Айт, қызым. Апа, әжемнің әкелгендерін көрдің бе? Ай, жаным. Менің балама сондай жараса кетіпті. Әже, рахмет. Құтты болсын, құлыным. Құлыным сол. Әже, бүгін осында қонсаңшы. Әже, қалшы. Шынымен, қонсаңызшы. Әже, қалыңызшы. Әже. Жаным, құлыным менің. Жаным сол. Рахмет, Бұрхан мырза. Бәрі дұрыс па? Не болды? Дұрыс, мырзам. Барлық бағдарламалар заңда лицензиясы бар. Кейде осындай жалған хабар болады. Сондықтан айыпқа бермаңыз. Тексеруге мәжбір боламыз. Әрине, әрине. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Көмегіңізге рахмет, Ғани мырза. Бұл біздің міндетіміз, оқа шоқ келіп тұрыңыздар. Шығарып сал, балам.
Onur Mırza, men otağırağımız deysin der mi? Aruhanağa gelgen ötken de kışıgıt. Ne deydin de bilmey. Men... Kuanıştımın Şehrizat. Senin... Bağıtlı şanırağ kötergenin de... Baskadan bұрын мен тілеймін, қызым. Алла бағыңды ашсын. Сен көп қиындық көрдің. Сол сәтінде бізде сенің жаныңа жалау бола алмадық. Бұл бізге жарасатын қылық емес, сонда да солай істедік. Ахметіме, саған істегендерімізді ойласам, өзімді кешір алмаймын. Өтінем. Қайтесіз. Керек жоқ. Әрине, аналық жүрегім, сен баламмен, немереммен бірге бақытты болғаныңды көрсеш. Ахметім жоқ енді. Қойыңызшы. Sen kızım deyip sanaymın Şehrizat. Tuğan kızım dayı göremmin. Kızım. Men de sizde anam dayı jaksı görem. Kızığına toyalma yetken anam siyahtı. Jetim özgeninde bilsek de sağan analık merim körset almadım. Seni bağırma basmadım. Keşir mi Şehrizat? Keşir. O ne degeniniz? Menin anam sizsiz. Selametsizdir. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Keşken jokpız bu. Ne degen sikimdi bala? Oy canım, gele koy. Kanday sikimdi özü. Bul sizge. Rahmet, nesine öre boldunuz? Jok siz ışın. Oppa! Nezihe! Selamet be Şehrizat. Men bütül, Onur'dun tätesi min. Bilem, Onur siz jaylı köp aytkan. Rahmet, tanısqanıma qoanıştımın, öte. Men de. Rahmet. Balam, qalay kelisip edik? Qayırlı keş. Qayırlı keş. Senin atın kim? Kan. Beride apan senin atın da öte jaqsı bilet. Bıraq senin öz ağzından estigisi kep turğan siyaqtı, ayç. Kan. Tanısqanıma qoanıştımın kan. Men de. Апам қайда ке? Бір жаққа кеткен бе? Қандарға кетті. Сендер қайдан білесіңдер? Телефонмен сөйлестік. Басымды тынықтырамын деді. Басын тынықтыратындай сонша не болды? Өзің ойланып көр, келін шырақ. Онуржан, әлгі үйді сататын фирмамен қашан сөйлесесіңдер? Егер ұнатсаңдар, тезірек алыңдар. Айтқаныңа қарағанда әдемі сияқты. Біреу алдарыңды орап кетіп жүрмесін. Қайдағы үй, Онур? Үйленгеннен кейін тұратын үйіміз, апа. Солай ма? Құтты болсын. Алатын үйді таңдадық деп сүйінші хабарды тәтең айтқаныңа қарағанда, үйленгенде де үйлеріңе тәтең бірінші боп баратын шығар. Қарсылығым жоқ, апа. Сен сияқты тәтеме де төрімізден орын бар. Есігіміз ашық.
Körgün gelse yerden birge barıp köreyik. Sağanda ınau tiyis. Kajeti jok. Özderin ınatsandar bolar. Özderin ınatsandar bolar degenin ne söz? Kızıksın peride. Sen de barıp körsen kaytet. Onda turgan ne bar? Ärine, jaksı bolar et. Apalı sinirli bolsaq da, biz bir-birimizge ıksamayımız. Men bir deneğe arılaspay tanış otur almayım. Al perididen suramayınca ündemeyt. Solay emes be, Onur? Solay, tete. Tıpta kede surasan da ündemeyt. İyi, solay. Bizge onadı. Sizge de onasa tıpta jaksı bolar et. Şağırgandarına rahmet. Sätte tüskende baramız. Kan, Peride jenin tamaktarı onadı mı? Demdi qoy, solay mı? Kızık, Zafer Mırza telefon çalıp jatır. Alo? Melek? Ya, selametsiz be. Жақсы. Конгресс залы жобасының ағылшын тілінде баспасөзге дайындалған нұсқасы керек еді. Зейнепке хабарласқым келмейді. Сенде бар ма еді? Иә, бар. Ағылшын тіліндегісін онсыз да мен дайындағам. Қай уақытқа керек? Сен қазір қайдасың? Не істеп жатырсың? Әпкем Керем мырза бәріміз таңғасы шуге келдік. Отырмыз. Мазаларыңызды алсам, айыпқа бұйырма. О не дегеніңіз? Егер шұғыл қажет болса, апарып берейін. Жоқ, қазір емес. Ерден холдингте алармын. Астарың дәмді болсын. Рахмет. Сәлем айт. Керем мырза мен әпкем сәлем айтып жатыр. Сәлемет болсын. Менен де сәлем айт. Жақсы, сау болыңыз. Мынаған қараңдар. Шехризаттың көздеріне қалай ұқсайды? Қане? Ұқсаған несі? Дәл Шехризаттың көздері. Қалай? Бұнда қайдан жүр? Білмедім. Тосыннан түсіргенде Харун Өсташ көрмесі. Не? Харун Өсташ па? Иә. Мен оны танимын. Бұл бір жерген жынды адам. Гүлістан, хауызға бардыңдар ма? Жоқ, мен үйге келе жатырмын. Жиналыс болмайтын болды. Tamam жоқ. Иә. А, Гүлістан, кешке бір жерге кешкі асқа барсақ, екеуміз. Балалар достарына кетеді. Тамаққа бару үшін бір себеп болу керек пе? Жақсы, орын дайындатып қоям. Кездескенше. Шехризат маған айтып берген. Тіпті бір жолы сөйлесіп отырғанымызда электронды хаты да келді. Қандай хат? Бір сурет орталығын ашпақшы екен, соның жобасын Шехризатқа сіз жасаңыз келіңіз депті. Содан? Содан Шехризат студияларына барса, суреттерін бүкіл қабырғаларға толтырып қойыпты. Қалай сонда? Шехризатқа байқатпай суреттерін түсіріп жүріпті. Дені сау ма? Шехризат ашуланған шығар. Айттым ғой, оның дені сау емес. Сол суреттерінен көрме жасағысы келеді екен. Соған рұқсат сұрап жалынып қоймапты. Шехризат не депті? Әрине жоқ дейді, басқа не десін? Қызық. Оның Лондонда не істеген білесіңдер ме? Сәнгерлер агенттігінде жұмыс істейтін. Сол жерде қыздарды байқатпай сыртынан суретке түсіріп жүріпті. Не? Содан бүкіл Лондонды шулатып үстінен іс қозғалды. Тіпті төлқұжатына да мөр басып берді. Англияға қайтып кіре алмайды. Сұмдық қой. Газеттерге шықты. Әрине Лондондағы бүкіл түріктер қатты шуланды. Стамбулда да сол әдетіне басқан ғой. Сол газеттерді таба аламыз ба? Интернетте бар, табамыз. Кан, кан, дум-дум-дум. Сақалыңа қондым. Көп ақшаны таптым. Қолыңа салдым. Рахмет. Түк етпей жаным. Кан, атаңның алдынан түс. Түсенді, балам. Отырсын, отыра берсін.
Şarşadın bata? Atan nege şarşasın? Biz şıgayık, Burhan Mırza. Şehrizat'ın uaktını aldık. Dürüst, dürüst aytasın. Joğa asıkbay otursanız darş. Janım, şarovaların bar. Jumıstağ adamsın. Onsız da bir demalıs günün. Biz keteyik. Kün son dayjaqsı. Biraz jüremiz be. Jüreyik. Nadida hanım men sırtka şıgıp kıdırmağanımızğa da biraz boptı. Qayda barğın geled. Ayta boy, qayda baramız. Hoş, Burhan Mırza. Al, Nadida hanım. Gel. Süş balam, süye koy. Onur estisi bu adamdı öldüredi. Ayamaydı. Kesin öldürür. Anne, gazetke xabarlandıru berip körme aşayın dep jatır. Onsu bolu koymaz. Körme aşılmaydı. Onu qalay toxtatasın, Kerem? Ya apa. Kerem. Kolun bos bolsa kelip ketçi. Jeyma. Bir dene boldı mı? Seni körü üşin bir dene bolu qajet be? Nege osa aytqızbayaq kelem demeysin? Keşir. Qazır kelem. Tek alısta durman. Eşten etpeydi. Kütemin. Kız, Hyuday Mırza'a jımızka tırgızganıma razı olup, mağan rahmet aytuğa kepti. Tepti mağan galstuk akelpti. Dükende taşanda tır. Dırıs koy, Burhan Mırza. Nege sol gezde aytpadın? Kız ketken jok jımızka ornalastırdım demedin be? Tepti son aytu oyma da gelmepti. Әрі қыз Hyuday Mırza'nın үйінде жұмыс істеп жатқан соң бізге қатысы жоқ қой деп мен мән берген жоқпын. Айтсаң ғой, мен де Фусунның алдында ондай күйге түспес едім. Ол жөнінде Фусунмен бөлек сөйлесеміз, Надида ханым. Ол бөлек мәселе. Қайнатасы жөнінде өсек аяң таратып жүргеніне әлі жауап береді. Жарайды, соны айтпай-ақ қойш, Бурхан Мырза. Оны айтпай. Мен қалай үндемей қалам? Тым болмаса, қазір емес. Мен де шаршап кеттім. Ayğay şudan mezi bolduk, Burhan Mırza. Nadida hanım ündemegen sayın basımızğa şıgıp barat. Qaytemiz solay, quup jiber almaysın. Üç nemeremizdin şeşesi. Şıdayımız, amal joq. Qaytesin endi, şıdaysın. Joq, ündemey qoya salmayım. Osı tövemizge şıkkanı jeter. Burhan Mırza, qaytesin. Ülkendigingdi görset. Nadida, men onun munday körgensizdigine şıday almayım. Men äli onumen söylesem. Он күн болды хабарласпады. 8 сағаттық айырма бар деп қоңырау сағатты қойып, таңертең телефон шалам, жоқ, жауап бермейді. Ешқашанда жауап бермеді. Бір жерлерге кеткен шығар апа, уайымдама. Бұлай жасамаушы еді. Кетіп бара жатқанын айтып хабарласатын. Апа, Буракты босқа уайымдайсың. Маған сенші. Қандай бейғамсың, Керем. Себебі бауырымды білем. Соның жайын ойлап. Уайымдау дегенді білмейсің. Бір нәрсеге ұшырап қалдым деп те қорықпайсың. Сонда не істейін апа? Америкаға ұшып барайын ба? Әлде Нью-Йоркты аралап Буракты іздейін бе? Білмеймін. Қорқып отырмын. Апа, Бурак бірінші рет осылай жасап тұрған жоқ қой. Бірнеше күннен соң өзі хабарласады. Уайымдама. Егер шынымен қорқып тұрсаң, Мистер Браун қайтайын, пәтерді кісі жіберсін, университеттен сұрастырсын. Жарай ма? Оның жақсы болар еді. Болды, уайымдай берме. Бану қалай? Жақсы ма? Жақсы, жақсы. Ертең кешке кездесесіңдер. Неге? 35 жылдық мерейтойымыз бар емес пе, апа? Ааа, тіпті есімнен шығып кетіпті. Kerem jinalısqa kelmey mi? Jumısı var eken Onur Mırza. Men siz aq bastay beringer dedi. Jaqsı. Onsız da tez ayaqtaymız. Osaptanın jumıs bağdarlamasını talqılayıq. Sodan soñ bossızlar.
Бұл дұрыс болар еді, Онуржан. Үлкен салтанатты жиынымыз бар. Ханымдар боянып, таранып дегендей. Оның зырас елшінігі. Айтуға жеңіл. Әйтпесе 35 жыл. Ресми қонақтардың және баспасөзден шақырылған кісілердің тізімі бәрі түгел ме, Мелек? Бәрі дұрыс, Онур Мырза. Барлық шақырулар жіберіліп, табысталды. Жақсы. Күн тәртібіне келейік. Аздап, сол жаққа қарай жылжытшы. Жақсы. Көрме тамаша болатын болды. Соның қадырын Шехрезат ханым білсе ғой. Білет, білет. Хабар дүмпеде қалғанда әлі келіп рахметін айтады. Қойшы, тым асқақтай берме. Ол Бенияпының сәулетшісі. Көрмені келіп көрсе, сен оған рахмет айтарсың. Кесет. Көрмеге дайындық па? Рахмет, бірақ әлі ашылған жоқ. Келесі сәрсенбіге келіңіздер. Көрме ашылмайды. Түсінбедім. Керем, енді оғлы. Дереу мұналар жинаңдар. Тоқта, не үшін? Себебі бұл көрмені өткізбейсің. Мынаны кішкене төмен түсірші. Нана. Мені тыңда. Мына суреттерді дереу жинайсың. Шехризад Евлеғұлының бүкіл суреттерін менің көз алдымда жоқ қыласың. Түсінікті ме? Түсіндің бе дейім? Жинамасам қайтесің. Мына адамдарын орғызасың ба? Солай ма? Тоқташ Харун, не боп жатыр? Түсінбедім. Не жұмысыңыз бар? Тез. Мыналарды жина дедім. Сенің жұмысың болмасын. Өзіңді кім деп тұрсың? Холдинг иесі екенмін деп ойыңа келгенде жасайсың ба? Жетер, бауырым. Мен сен сияқты талай холдинг басшыларын білем. Ал, суретшілер әлемі сенің қандай алаяқ суретші екеніңді білмейді. Масқара болғаныңды есіңе түсір. Суретші Харун Өзташ елден қуылды. Арсыз суретші. Суретші ме әлде сығалап қараушы ма? Бұл не, Харун? Бұл сонда не болғаны? Лондонда сәңгерлерді ту сұртынан түсіріп, сатқаныңды тіпті жүретін қызыңды білмейді екен ғой. Харун? Бұл жала. Эджей, мені қаралап тұр. Дөлгі жатындағы мөрді көрсетпейсің бе? Қане? Алла жазаңды берсін, алаяқ. Ал, жүр кеттік. Ел жиналған шығар. Қазір мұна қатты жібере салайын. Шехризад, жүр енді. Жүр.
Тоқта, жөндеп берейін. Өте әдемісің. Рахмет. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Мимарларымыз келді. Қош келдіңіз. Сәулетшілер келді. Сәлемет пе, Бану? Мәрхаба. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кешіріңіздер, мен қазір келем. Қайырлы кеш. Рахмет, мен ішпеймін. Алсаңшы, Бану, шарап ішсеңші. Дәрі ішіп жүредім. О, Шехризат ханым, өте әдемісіз. Апа, қалай өтіп жатыр? Бәрі тамаша, балам. Деректі фильм көрсетілімі де бар ма? Бар, Мелек дайындады. Көрсең тамаша. Мелек жарады. Сіңілің өте жақсы ұйымдастырыпты, Банужан. Бірінші рет осылай салтанатты түрде атап отырмыз. Рахмет, ондай ұйымдастыру қабілеті бар. Перейдана келген жоқ па? Кешігіп келем деді. Аздап бұлданды. Неге? Бұлданатындай не болды? Онур, міндетті түрде сөйлесуіміз керек. Сөзімді жерге тастама, өтінем. Жарайды, сөйлесеміз дедім ғой. Есмі? Уәдеме? Сөз ме? Жай ғана сөйлесеміз. Соғанда ризамын. Келесі жылы біздің компанияға 21 жыл толады. Сені Челик құрылысқа ауыстырып алсақ бекен, Мелек? Не істесек екен? Зафер мырза, Мелекті ешкімге де бермейміз. Ол біздің тұмарымыз, сәттілік әкеледі. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Өтінем, Бұрхан мырза, жайлап айт. Жарайды. Ашу шақырмаймын, айғайламаймын. Бақырмаймын, жайлап айтам. Мені шақырдыңыз бәке? Кел, кел, келін шырағым. Жайшылық ба? Кел, отыр. Кеше сен апаңа не дедің? Не деппін? Құсын, мен ашуландырма. Аа, не жөнді ме? Апам тағы да түсінбей қалған ғой. Әкемнен сұраңызшы, Анушканы Ресейге неге жібермепті деп қалжыңдағаным сол еді, жарылып кете жаздады. Иә, жетер. Сен қалжыңдаған жоқсың. Сен кімді ақымақ қылғың келеді? Апа, рас айтам, қалжың ғой. Сөйлеме. Аузыңда шушы болма. Аузыңда шаң бол, тек улы жыландай шағып отырасың. Сен осыншалық арсыз, қасиетсіз, көргенсіз болармысың. Фусун. Апа, оллахи, қалжыңдадым. Өз отбасыңа маза бермедің. Кеуіңнің мұйын жеп бітірдің. Енді кезек бізге келді ме? Бар жазығымыз сені бауырымызға басқанымыз ба? Қызым! Өзіңіз тыңдамайсыз ғой? Той біттім, Бұрхан мырза. Мұна жерме дейін келді. Не істесең де өзің біл. Мен араша түспеймін. Шыдамыңда шегі бар. Қалжың дейді ғой. Сөзің қара. Бәке, анды тейін, мен қалжыңдатым. Келін шырағым, беріштедей адамның өзін ашуландырып шыдамын тауыстың. Саған айтар сөзім жоқ. Әкеттім болмаса, сіз тыңдаңызшы. Нені тыңдайды екен, нені тыңдайым? Айтшы, ұялмастан қайнатаң мен қайненеңді шағыстырып өсек айтқын келеді. Сен қандай адамсың өзі? Апаң сенің дұшпаның ба? Әлде мен саған дұшпанмын ба? Әке, балаларымның аты мен. Тоқтат! Тыңды, енді қайтып апаңды ренжітетін болсаң, егер бір рет саған шағым айтатын болса, ант етейін, бесікте балаң бар демеймін, келген жағыңа қайтарамын. Түсіндің бе? Мұрағаттан қаншама сурет құжаттар таптым. Бәрін фильмнен көресіздер. Мысалы, автожол құрылысында Мұхсин мырза мен Эйюп мырзаның жұмысшыларымен бірге жүктің үстінде қарбыз жеп отырған суреттері бар екен. Қалай тапқансың? Аз ғана уақыт ішінде қалай үлгердің? Аса қиын жұмыс емес.
Bir böget kırılısının aşılığına Süleymen Demirel kelgen eken. Irgetasına kürekpen toprak tastap jatkan sureti bar. Kelşi seni tanıstırayın. Selametsizler. Selamet be. Selametsiz. Şehrizat, seni Yasemin men tanıstırayın. Yasemin Karakuş, Divis Holding'ın baskarma töreyimi. Selametsiz. Öte kuanıştımın. Şehrizat menin... Binyapı Holding'nin üzdük sauletçisini tanımaydı deysin be Onurşan. Tanıskanma men de kuanıştımın. Şehrizat, Binyapı'nın üzdük sauletçisi gın emes. Sondayak, menin kalındığım. Kalındığın ba? Oy Allah! Мен бұрынғы сүйіктімді кері қайтарам ба деп жүрсем. Жиырма төртінші бөлімнің соңы.